G'day kids, today we're going to be reading Pete the Cat and his 4 groovy buttons. Bonjour les enfants, aujourd'hui nous allons lire Pat le chat, j'aime mes boutons ronds. Pete the Cat put on his favorite shirt with 4 big colorful round groovy buttons. He loved his buttons so much he sang this song. Pat le chat met sa chemise préférée, celle qui a 4 gros boutons colorés. Il aime tellement ces boutons qu'il se met à chanter. My buttons, my 4 groovy buttons. My buttons, my 4 groovy buttons. Mes boutons, j'aime mes 4 boutons ronds. Mes boutons, j'aime mes 4 boutons ronds. Pop! Oh no! One of the buttons popped off and rolled away. How many buttons are left? Ploc! Oh non! L'un des boutons saute et roule au loin. Combien de boutons lui reste-t-il? 4 minus 1 equals 3. 4 moins 1 égale 3. Did Pete cry? Oh goodness, no. Buttons come and buttons go. He kept on singing his favorite song. My 3 groovy buttons. My 3 groovy buttons. Est-ce que Pat pleure? Pas question. Après tout, ce n'est rien qu'un bouton. Il continue à chanter sa chanson préférée. Mes boutons, j'aime mes 3 boutons ronds. Mes boutons, j'aime mes 3 boutons ronds. Pop! Oh no. Another button popped off and rolled away. How many buttons are left? Ploc! Oh non! Un autre bouton saute et roule au loin. Combien de boutons lui reste-t-il? 3 minus 1 equals 2. Did Pete cry? Oh goodness, no. Buttons come and buttons go. He kept on singing his favorite song. My 2 groovy buttons. My 2 groovy buttons. 3 moins 1 égale 2. Est-ce que Pat pleure? Pas question. Après tout, ce n'est rien qu'un bouton. Il continue à chanter sa chanson préférée. Mes boutons, j'aime mes 2 boutons ronds. Mes boutons, j'aime mes 2 boutons ronds. Pop! Oh no. Another button popped off and rolled away. How many buttons are left? Ploc! Oh non! Un nouveau bouton saute et roule au loin. Combien de boutons lui reste-t-il? 2 minus 1 equals 1. Oh, did Pete cry? Goodness, no. Buttons come and buttons go. He kept on singing his favorite song. My 1 groovy button. My 1 groovy button. 2 moins 1 égale 1. Est-ce que Pat pleure? Pas question. Après tout, ce n'est rien qu'un bouton. Il continue à chanter sa chanson préférée. Un bouton, il me reste un bouton. Un bouton, il me reste un bouton. Pop! Oh no. The last button popped off and rolled away. How many buttons are left? Ploc! Oh non! Le dernier bouton saute et roule au loin. Combien de boutons lui reste-t-il? 1 minus 1 equals 0. Did Pete cry? Goodness, no. Buttons come and buttons go. Pete looked down at his buttonless shirt.
What do you think he saw? 1 moins 1 égale 0. Est-ce que Pat pleure? Pas question. Après tout, ce n'est rien qu'un bouton. Pat regarde sa chemise toute déboutonnée. Et qu'est-ce qu'il voit? His belly button. And he kept on singing his favorite song. Un autre bouton. Alors il continue à chanter sa chanson préférée. My button, I still have my belly button. My button, I still have my belly button. Mon bouton, j'ai encore un bouton. Mon bouton, j'ai encore un bouton. I guess it simply goes to show that stuff will come and stuff will go. But do we cry? Oh goodness, no. We keep on singing. La morale de cette histoire, c'est qu'on perd parfois des petits trucs. Mais est-ce qu'on pleure? Pas question. On continue à chanter sa chanson préférée. My buttons come and buttons go. Après tout, ce ne sont rien que des boutons. Thank you, boys and girls. C'est la fin de l'histoire. Merci les enfants. Au revoir.